Hasan Al-Basri adhâbuwâ, "Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf, tafassaq. Wa man tafaqqaha," èngghi, "wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah," èngghi, "wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah, tazandaq. Wa man tasawwafa wa tafaqqaha faqad tahaqqaq." Sè ngala' fakè malolo fasik. Orèng alim fakè, makè bâng èpahalal. Makè manco' èpasoccè. Mon fakè malolo sè èkala'. Tasawuf, tapè tanpa tasawuf. Mon tasawuf malolo, zindik. Akhèrra bhâjâng lo' penting. Èngghi, syariat pas èyèntengngaghi mungkin tasawuf malolo, abâ' lo' tao syariat. Èngghi. Kèng tarekat malolo syariat èbuwâng. Mon syariat malolo tarekat èbuwâng, fasik. Sè halal dhâddhi haram lagi. Tapè bhârâng tèng-èntèng, kaol-kaol, apa lo' usaha saksè kabin wa-duwâ'ân bisa. Kakè ulama fikih, kan? Sè mengko pendapat, lo' usaha saksè. Atau bânnè lo' usaha saksè, lo' usaha bâli. Lo' bâli saksèna. Makabin dhibi' sè binè'. Kan ulama fikih sè abânta. Nèka mon èpakalowar sal-sal. Bârâmpa paraban dhâddhi binèna orèng, ngerem lo' itu mabi' bâlina. Mon nèka èpakalowar. Kan kalakowan ulama fikih. Fikih sè tanpa tasawuf. Berarti tasawuf pola jhughân, èngghi, tanpa fikih, salah. Lagi juga resiko lebih rajâ, zindik. Èngghi. Èkoca' syariat lo' penting, sè penting khoso' atè, atè, atè. Akhèrra ngoca' masèttong bi' Allah. Lo' usaha bhâjâng ko' la masèttong bi' Allah. Adâ' sesat, kan gara-gara tasawuf malolo tanpa ajhâlân syariat. Syariat bi' tarekat ta' nèng. Ta' nèng pèsa. Ghendhâk mon bâdâ orèng sè ngoca'aghi, sè andi' tarekat lo' usaha syariat. Ghendhâk. Keluar dari jalur Islam. Zindik malah. Èngghi, Imam Ghazali neng Ihya èkoca'aghi matè'èn orèng kènto lebih bagus tèmbhâng matè'èn 20 orèng kafir. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى: وحكي أنه روى صحابي في حضرة الحسن 20 حديثا. Oke. Ècarèta'aghi songghuna kalakowan. Nyarèta'aghi pasèttong sahabat lem ajunna Sayyidina Hasan, Hasan ibn Ali, Sayyidina Hasan, kompoy Kanjeng Nabi. 20 hadisan, dâ' ka 20 hadis. Oke. 20 hadis. فسئل عن تفسيرها فقال: ما عندي إلا ما رويت. Maka ètanya'aghi dâri tafsir hadis. فقال, maka adhâbu sahabat, "ما عندي إلا ما رويت." Tadâ' sè dhân kaulâ kajhâli bhârâng sè nyarèta'aghi dhân kaulâ. Ghâbâna Sayyidina Hasan, oke. Sayyidina Hasan Basri, tabi'in. Bânnè Sayyidina Hasan bin Ali, bânnè. Bânnè Sayyidina Hasan bin Ali. Tapè Hasan Basri, tabi'in. Dhâddhi sahabat nyarèta'aghi hadis 20. Tapè la onèng ka ma'nana. Kèng nyarèta'aghi malolo. Tafsiran bân ma'nana bân katerrangan la onèng. Bâdâ tabi'in santen sahabat Sayyidina Hasan santen. Samandhâ bân sahabat. Santen sahabat Sayyidina Hasan. فخاض الحسن في تفسيرها, maka maso' bâ Sayyidina Hasan في تفسيرها, è dâlem tafsirra hadis 20, حديثا حديثا, sèngki, per hadis per hadis. فتعجبوا من حسن تفسيره, èngghi, maka ghetton kabbhi dâri bhâghus tafsirra Sayyidina Hasan. وحفظه, bân hafal Sayyidina Hasan. فأخذ الصحابي كفا من حصى ورماهم به. Èngghi, maka mondhut sè sahabat ghellâ' sè nyarèta'aghi hadis, كفا, dâ' saperghem dâri bârikir, bân nambu' bâ sè sahabat dâ' ka rèng-orèng bânnya' bi' kalabân bârikir ghellâ'. وقال, bân adhâbu, "تسألوني عن العلم وهذا الحبر بين أظهركم." Atanya sampèyan kabbhi dâ' dhân kaulâ dâri èlmo, rèng panèka orèng sè alèm, nah, Hasan Basri, panèka bâdâ, panèka è antarana tengnga sampèyan kabbhi. Harus cè' atanya'an èlmo ka engko' satèya. Hasan Basri rè makè tabi'in, engko' sahabat, tapè Hasan Basri rè makè tabi'in, andi' èlmo. Jhâ' atanya ka engko', jhâ' atanya ka rèya, arè pulpen rè. Arè pulpen ajhârânan. Tanya ka rèya. Arè pola jhughân isyarah bahwa kadhâng ulama neng dâlem bab hadis kènto bâdâ duwâ' kan, bâdâ dirayah, bâdâ riwayah. Bâdâ ulama hadis kèng ariwayat malolo. Ta' onèng dâ' ma'nana hadis. Coma riwayat. Ko' narèma tang ghuru, tang ghuru, tang ghuru, sampè' dâpa' dâ' Kanjeng Nabi. Tapè sè tanya'aghi ma'nana lo' onèng. Oke. Nèka pernah terjadi Imam Syu'bah sareng fulan dâri ulama ahli hadis. Nyarèta'aghi hadis, ternyata lo' onèng ma'nana. Tapè ahli sanad. Andi' sambungan sanad sahih dâ' Kanjeng Nabi. Hafal bânnya' hadis, tapè lo' onèng ma'nana hadis. Coma hafal malolo. Engko' ghi' coma tugas riwayat. Pas ètanya'aghi dâ' ka Syu'bah. Nah, Imam Syu'bah. Arè apa artèna? Pas èterrangaghi kalabân terrangan sè anu. Padahal morèdda. Kalabân terrangan sè bânnya'. Oke. Pas ngoca', "Wallahi, engko' afal dâ' hadis sebelum kakè embi'. Tapè engko' ngènjhâma riwayat, tugas riwayat. Kakè bânnè riwayat malolo, jhughân diraya bân riwayat. Nerrangaghi pola jhughân." Dhâddhi ulama hadis bâdâ duwâ', bâdâ ulama hadis kèng coma riwayat, sanad malolo. Tapè sè tanya'aghi ma'nana hadis la onèng. Bâdâ ulama sè jami' bainal amrain, makompol enten duwâ', enga' Imam Hasan Basri, enga' Imam Syu'bah, bânnya' para ulama muhaddisin. Makompol Imam Hafidz Ibnu Hajar, Al-Hafidz Ibnu Asakir, Imam As-Suyuti. Ngghi. Selain sanad terjamin dâ' Kanjeng Nabi, pola jhughân onèng dâ' ma'nana hadis. Ma'na diraya wa riwayah. Ngghi. Nèka pola jhughân sahabat sè atemmo Kanjeng Nabi, mèreng dâ' temmo Kanjeng Nabi, tapè lo' ngartè. Ternyata tabi'in santrèna sè onèng, Hasan Basri. Jadi bisa jadi orèng ijazah hadis, tapè onèng ka ma'nana. Bânnya'. Ya, kadang orèng ijazah hadis sambi alim abâng polè jhughân. Selain ijazah hadis, onèng dâ' ka ma'nana. Oke. Minha ayyakuna, oke. Ayyakuna aktsaru ihtimamihi bi ilmil batini wa muraqabatil qalbi wa ma'rifati tariqil akhirah. Bân panèka satengnga tatengnga orèng alim. Oke, orèng alim bân ahli ilmu kèto bâdâ duwâ', bâdâ tatengnga ulama akhèrat, bâdâ ulama dhunnya. Tatengnga ulama akhèrat napa? Ayyakuna aktsaru ihtimamihi bi ilmil batin. Dhinèng arep bâdâ ponapa palèng bânnya' kapentingan orèng alim akhèrat, panèka kalabân ilmu dâlem. Muraqabatil qalbi bân ngawasin atè. Wa ma'rifati tariqil akhirah, bân ngaonèngè, bân kennal jhâlân akhèrat. Wa sulukihi, bân maso' dâ' ka jhâlân. Wa sidqir raja'i, bân jujurra pangarep, fi inkisyafi dzalika, è dâlem kabukka'an ka arwah jhâlân, minal mujahadati, dâri mujahadah, usaha, wal muraqabah, bân ngèntèp atè dâ' ka Allah. Oke. Jadi termasuk polè jhughân tatengnga ulama kèto, ulama ahli akhèrat polè jhughân, èngghi, abahas akhlak dalam setiap tindak tanduk. Akhlak, bânnè kèng coma bahas syariat. Mangkana Imam Ghazali neng kitab Ihya, syariat èkoca' ilmu zahir, bânnè ilmu batin. Rukun wudu, syarat wudu, fardhu wudu, rukun bhâjâng, syarat sahna zakat, ilmu luar. Enten lo' ajamin orèng dâpa' ka sowarghâ. Sah rukun bhâjâng, tapè lo' khoso'. Kèng coma anyama orèng abhâjâng, lo' wajib qadha, lo' ètuntut paghi', kèng lo' bisa matèngghi ghânjhârân karena lo' khoso' bhâjâng. Mangkana ilmu khoso', ilmu akhlak, ilmu ngèntèp atè, bâkto ngalaksana'aghi syariat, nèka sè èkoca' ilmul batin, bân tatengnga orèng alim-alim akhèrat. Jadi selalu setiap nerrangaghi syariat, jhughân nerrangaghi akhlak. Setiap nerrangaghi hukum Allah, nerrangaghi akhlak bân tatakramana polè. Oke, bânnè kèng coma nerrangaghi tentang syarat rukun. Oke, karena mungkin syarat rukun, oke, kelakuan luar kèng. Khoso', kan lo' maso' dâri rukun bhâjâng. Enten orèng abhâjâng lo' khoso', essa bhâjâng. Lo' anyama orèng tinggal bhâjâng, bân lo' osa ngodâ polè, essa. Tapè paghi' adâ' ghânjhârân. Ijma' ulama, orèng sè lo' khoso' adâ' ghânjhârân. Essa bhâjâng tapè adâ' ghânjhârân. Mangkana tatengnga ulama akhèrat mabhâreng sè antara sè duwâ'. Bân bânnya' ènasèhatin bi' imam ulama kan, bi' para masyayikh. Kitab-kitab fikih sè abhâreng kalabân akhlak, enga' Sulam, enga' Bidayah, enga' Ihya, enga' umum kitab Abdullah bin Alwi Al-Haddad di Yaman. Sè ngala' hukum sè tè-ngatè. Nerrangaghi syariat, tapè jhughân ngala' hukum sè tè-ngatè. Bânnè kor hukum èkabânta. Sehingga bânnya' tè-ngatè, utamapun hubungan kalabân bab perkawinan, hubungan kalabân bab transaksi jual beli bân semacam. Ngala' hukum sè ketat kabbhi. Kitab Sulam, kitab Bidayah, kitab-kitab Abdullah Al-Haddad bân semacam. Bân èanjurraghi sareng ulama soro mutlak kitab-kitab fikih sè hubungan kalabân, sè èpakantè kalabân akhlak. Jhâ' kèng coma ngala' fikih malolo. Mungkin nga' fikih malolo nga' Taqrib, Fathul Mu'in. Mungkin. Ya, sè lo' ngajhârin khoso'. Kèng ngajhârin sah. Bhidhâ antara sè duwâ'. Mungkin bâdâ sah, mangkèn munafik sah bhâjâng. Tapè sè andi' ghânjhârân kalabân bhâjâng kan. Nah, nèka. Fa innal mujahadata tufdi ilal musyahadah. Karena songghuna mujahadah, èngghi usaha kalabân ibadah mujahadah, èngghi. Tufdi panèka madâpa' dâ' ka musyahadah, dâ' ka nyaksè'an. Orèng sè lakar ghellâ' bânnya' rajin ibadah, mostè neng atèna laèn kalabân orèng sè yan-nayyan ibadah. Èngghi, sè coma ngala' lowar malolo. Wa daqaiqu ulumil qalbi tatafajjaru biha yanabi'ul hikmati. Èngghi. Minal qalbi, dhinèng mar-samara èlmo-èlmo atè panèka nancèr, nyombher biha kalabân daqaiq, ponapa sombher-sombher hikmat dâri atè. Èngghi. Dhâddhi bâdâ ulama ka'dinto pènter dâlem bab fikih, tapè adâ' hikmah, adâ' kebijaksanaan dâri lèsan. Kèng sebatas nerrangaghi hokom fikih malolo. Arèya sah, arèya bhâtal, arèya ghenna' rukun, arèya ghenna' syarat, arèya sonnat-sonnat bân samacem. Tapè adâ' nasèhat. Kèng sebatas abahas tentang èlmo, èlmo konsekuensi fikih malolo. Nèka bisa dhâddhi fasik. Karena mungkin cuma abhânta èlmo fikih malolo bisa èkarèna hokom kan. Dâmma terro halal, dâmma terro halal. Bârâng sè haram bisa. Lèbât perdebatan fikih, bân lèbât perdebatan èlmo usul fikih bân samacem bisa. Oke, mangkana Imam Hasan Al-Basri adhâbu, "Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf, tafassaq. Wa man tafaqqaha," oke, "wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah," oke, "wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah, tazandaq. Wa man tasawwafa wa tafaqqaha faqad tahaqqaq." Sè ngala' fikih malolo fasik. Orèng alim fikih, makè bâng èpahalal. Makè manco' èpasucè. Mon fikih malolo sè èkala'. Tasawuf, tapè tanpa tasawuf. Mon tasawuf malolo, zindik. Akhirnya bhâjâng lo' penting. Ngghi, syariat pas èyèntengngaghi mungkin tasawuf malolo, abâng lo' tao syariat. Ngghi. Kèng tarekat malolo syariat èbuwâng. Mon syariat malolo tarekat èbuwâng, fasik. Sè halal dhâddhi haram lagi. Tapè bârâng teng-ènteng, kaul-kaul, apa lo' osa saksè, kabin wa-duwân bisa. Kakè ulama fikih kan. Sè mengko pendapat, lo' osa saksè. Otabâ bânnè lo' osa saksè, lo' osa wali. Lo' bânnè saksèna. Makabin dhibi' sè binè'. Kan ulama fikih sè abhânta. Nèka mon èpakalowar sal-sal. Bârâmpa paraban dhâddhi binèna orèng, ngerem lo' ètemmo bi' walina. Mon nèka èpakalowar. Kan kalakowan ulama fikih. Fikih sè tanpa tasawuf. Berarti tasawuf polè jhughân, oke, tanpa fikih, salah. Lagi juga resiko lebih rajâ, zindik. Oke, èkoca' syariat lo' penting, sè penting khoso' atè, atè, atè. Akhirnya ngoca' masèttong bi' Allah. Lo' osa bhâjâng ko' la masèttong bi' Allah. Adâ' sesat, tapi gara-gara tasawuf malolo tanpa ajâ syariat. Syariat bi' tarekat ta' ennèng. Ta' ennèng pèsa. Ghendhâk mon bâdâ orèng sè ngoca'aghi, san andi' tarekat lo' osa syariat. Ghendhâk. Keluar dari jalur Islam. Zindik malah. Mungkin Imam Ghazali neng Ihya èkoca'aghi matè'na orèng kènto lebih bagus tèmbhâng matè'na 20 orèng kafir. Karena bahayana lebih rajâ dâri umat Islam. Zindik, adâ' sesat, sè lakar ghellâ' ngoca'aghi bhâjâng lo' wajib, pas lo' wajib, masèttong bi' Allah, bân sè bhendher dâ' matahaqqaq, "Man tafaqqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaq." Dhâbuna Imam. Orèng sè lakar ghellâ' fikih syariat èangghuy, tasawuf bân tarekat èangghuy. Karena tarekat bân syariat padâ bi' kaabhungka'an bân tanca' bân buwâ, lo' bisa. Oke. Dhâddhi hakikat padâ bi' buwâ, tarekat padâ bi' rancang, oke, syariat padâ bi' bhungkana. Lo' mungkin bâdâ buwâ tanpa bâdâ rancang. Cering langsung buwâ. Aja. Maka coba bâdâ ramo' ghâllu. Bâdâ ramo', bâdâ rancang, baru bâdâ buwâ. Engko' andi' buwâ tanpa nanem, ghendhâk. Bânnè buwâ, buwâ-buwâ'ân nyamana. Mungkin di plastik. Oh, mungkin. Kodhu setiap buwâ mesti bâdâ tombun dâri, bâdâ rancang, bân bâdâ. Mungkin. Tiga kesatuan sè lakar aropa'aghi keniscayaan. Lo' bisa èbuwâng. Ya, sè maksud. Cuma orèng sè abahas fikih malolo, nèng, disebut Imam Ghazali. Adâ' kebijaksanaan, nèng. Kodhu bâdâ akhlak polè. Fikih bahas kalabân akhlak. "Wa ammal kutub wat ta'lim fala tafi bidzalika." Adapun nèng kètab bân ajaran maka ta' nyamporna'aghi kalabân tersebut. Mungkin cuma kètab, itu Imam Ghazali. Taqrib Fathul Mu'in. Lo' bisa madâpa' dâ' ka kebijaksanaan. Kodhu kalabân latihan polè. Dhâddhi, toran ulama akhèrat, mungkin salaèn jhughân mahir dâlem bab èlmo syariat, pènter bân afal bânnya' dâlem tab-kètab, jhughân abâng jhughân alatè polè. Jhughân paddhâng ibâdâ neng bâdâna, paddhâng nasèhat neng lèsanna. Nèka. "Balil hikmatul kharijatu anil hasri wal addi innama tanfatihu bil mujahadati wal muraqabati." Bânnè dhinèng hikmat, kebijaksanaan sè kalowar dâri bitongan bân wal addi teggessa bitongan padâ. Èngghi, kebijaksanaan atè. Nah, kebagusan atè sè lo' bisa èbitong kènto pas tabukka' kalabân mujahadah bân muraqabah, kalabân usaha dan ibadah wal muraqabah bân ngètèp atè. Dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mubasyaratil a'mal adh-dhahirati wal batinati, bân ngalaksana'aghi amal sè lowar bân sè dâlem. Padâ èlakonè kabbhi lowar bân dâlem. Syariat pateppa', akhlak pateppa'. Syariat pateppa', tarekat pateppa'. Wal julusi ma'allahi azza wa jalla, bân alèngghi asarta Allah Subhanahu wa Ta'ala, fil khalwati, è lem parseppèn, ma'a huduril qalbi, asarta hadir atè. Bi safil fikrati, kalabân bersèna pèkkèran, wal inqita'i ila Allah Ta'ala amma siwa, bân megghâ' dâ' ka Allah Ta'ala, amma siwa, dâri bhârâng selain Allah Ta'ala. Fadzalika miftahul ilham. Mangkana kasebbhut panèka kuncina ilham. Wa manba'ul kasyfi, bân sombherra bukka'an. Nèka sè maksod. Tidak mungkin rèng alim ka'dinto dhâddhi alim akhèrat, kecuali abâ' ahli ibadah polè. Ahli mèkkèr bân ahli dzikir teppa'na bi' kadhibi'. Sabâb enga' dâ' ka Allah, nèka mostè andi' ollè barokah èkèngèng Allah. "Udzkuruni adzkurkum." Enga' bân kabbhi dâ' sèngko', maka engko' enga' ka bân. Namong pènga'a Allah dâ' sèttong manossa tergantung manossana. Mon enga' kalabân dân-bâdân, Allah enga' kalabân duka polè. Mon enga' kalabân khusyu', enga' kalabân pegghâ', bersè. Mungkin bersè, stabil enga' dâ' Allah, maka Allah sajân matorona. Nèka sè maksod. Nèka sango èkaandi' ulama akhèrat. Oke. Sango èkaandi' ulama akhèrat, sehingga atèna dhâddhi sombher hikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân adâ' palèng bhâghus manossa enga' dâ' Allah kalabân atè sè bersè salaèn bhâjâng lèma' bâkto. Enga' lèbât dzikir bânnya'. Bânnya' enga' dâ' Allah lèbât dzikir, enga' dâ' Allah lèbât shalawat, enga' dâ' Allah lèbât maca Qur'an. Bânnya'. Tapè palèng bhâghus dzikir, dzikir teppa' abhâjâng lèma' bâkto. Mon teppa' abhâjâng lèma' bâkto, èngghi ka'dinto. Èngghi. Palèng penting dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan lebih penting dâri bhâjâng. Bhâjâng penting, bânnè ngèntèng bhâjâng. Namong sè lebih penting polè dzikir dâ' Allah, è dâlem abhâjâng. Teppa' abhâjâng, enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè lakar ghellâ' bisa dhâddhi muncul sombherra èlmo-èlmo kebijaksanaan sè èkoca' hikmat. Sè èajhârraghi Kanjeng Nabi dâ' para sahabat, èajhârraghi sahabat bân ulama-ulama salaf dâ' ka santrè-santrè. Fakam min muta'allimin tala ta'allumuhu wa lam yaqdir ala mujawazati masmu'ihi bi kalimatin. Maka bânnya' dâri orèng sè ajhâr, sè ampon lanjhâng ponapa ajhâr orèng, bân ta' kellar, ta' mampu pasèra orèng sè ajhâr muta'allim ghellâ' attas ngalèbâdhin sè èkèdhing muta'allim bi kalimatin kalabân kalèma. Bânnya' orèng ajhâr ngajhi, bi' ghuru bi' 10, tao nèng 10. Lo' bisa ngembangaghin. Karna èlmona lo' èbhâreng kalabân akhlak, teppa'na bi' dhibi'ân. Teppa'na lem-malem mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bas. Lo' èbhârengngaghi kalabân èkawal atèna. Karna èlmo kan nur, sè èsabâ' dâ' ka atè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka atèna sampèyan sè lakar ghellâ' dhâddhi èlmo, tergantung. Èngghi. Mon èpabersè, maka èlmo ghellâ' sajân barokah. Mon èpabersè, mon bân èpakhoso' dâ' ka Allah, èlmo bhâkal berkembang lagi. Maka bârâmpa bânnya' orèng pènter, èajhârin 100 bi' ghuruna, kan 100 marè. Lo' bisa ngembangaghi sampè' 1000. Tapè bârâmpa bânnya' orèng ajhâr, coma nèng 10. San la ollè èlmo 10, maka bisa abhânta sampè' 1000. Kembhângaghi lèbât mujahadah, lèbât akhlak, lèbât wirid, lèbât, èngghi. Nèka sè èkoca' barokahna èlmo. Nyobân ta' para ulama kabbhi lo' ajhâr kabbhi sè èkabhânta lo' ajhâr. Bahkan sè èkabhânta bânnya'an lo' narèma dâri ghuruna, tapè fathun dâri Allah, bukan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah parèng paham, mokka' kètab parèng paham. Kadhâng lo' ngèdhing dâri ghuruna. Bânnya' nèka para ulama kadhâng. Èngghi. Salah sèttong Syekh Ismail dhâbuna carètana trè-santrè kona, èngghi. Engko' nemmo neng kitab Fath. Mon la dhâbu nemmo kitab Fath berarti abâng dhibi' tadi. Fathu makna bukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Berarti lo' mèreng dâri ghuruna. Tapè paham ilham sè, èngghi. Nèka carana dâ' remma. Èngghi, kalabân abhârengngin èlmo syariat kalabân èlmo tarekat. Èngghi. Abhârengngin kalabân sè ajhâr èlmo-èlmo syariat, kalabân èlmo akhlak bân èlmo tasawuf. Sehingga bisa nèka aturan ulama. Wa kam min muqtasirin 'alal muhimmi fit ta'allumi, mutawaffirin 'alal amali muraqabatil qalbi, fatahallahu lahu min lataifil hikmah ma taharu fihi, èngghi, uqulu dzawil albab. Bân bânnya' dâri orèng sè nyendhek attas sè penting fit ta'allum, èlmo ajhâr. Ngala' ting-penting malolo. Èngghi. Wa mutawaffirin, tapè nyamporna'aghi attas amal bân ngèntèp atè, fatahallahu lahu, mokka' Allah lahu dâ' orèng, min lataifil hikmah, dâri lembut hikmat, kebijaksanaan, ma taharu, dâ' ka bhârâng sè bingung fi bhârâng ponapa akal orèng-orèng sè andi' kotok. Bânnya' orèng ngajhi tèng-ngèntèng, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmona èpabânnya'. Orèng lambâ' kaulâ andi' bhuju', kèng coma hatam Sulam Safinah, tapè dhâbuna tasawuf tèngghi. Tapè kètab tèngghi. Bahkan kadhâng adhâbu, ternyata kètab ghi' lo' kalowar, gitu. Barusan bâdâ ulama orèng ahli tasawuf ngarang, ternyata setel dhâbuna bi' kètab, bi' dhâbuna bhuju'. Ollè dimma bhuju' sè lo' kèna maca dâri kètab. Fathun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Nèka rahasia ulama, ulama akhirat. Jadi, kaulâ bi' sampèyan mungkin cuma ngara hatam kitab, bilâ sè apa? Oh, tuh hatam kabbhi kitab. Omor lo' kèra mendhâng. Maka sè penting, tambâi kalabân muraqabah, tambâi kalabân mujahadah, tambâi kalabân akhlak. Ngala' sè penting, Pak. Maka ulama sè hafal kitab apolong, lo' pas ngafalaghi kabbhi. Rezeki dari Allah sambil lalu, sambil ajhâlân. Sambil lalu ngajhârin dâ' ka orèng. Oke. Sambil lalu adâ'wa dâ' ka orèng, sambil lalu, ya Allah, buka ilmu, buka, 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 buka. Nèka sè maksod. Tirasan ka'dinto. Lidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, èngghi, karena ka'dinto adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man amila bima alima warrathahullahu ilma ma lam ya'lam." Kanjeng Nabi adhâbu. Sè orèng sè ngamallaghi kalabân bhârâng sè onèng, pasèra orèng, maka awaris dâ' ka orèng pasèra Allah Ta'ala dâ' ka ngonèngè bhârâng sè ta' onèng pasèra orèng. Dhâddhi èlmo bahkan bânnya'an sè bukan dari Allah. Mon dari kitab lebbi sampèyan lo' kèra nonton, bârâmpa sè baca kitab. Bâdâ rèng alim bhunta cè' pènter, lo' mungkin maca kabbhi kitab apolowan juta. Jhâ' ollè dimma bhâi? Masa' ghuru neng 10, mè' bisa ngèdhing èlmo. Bukan dari Allah. Barokah èlmo dari Allah. Ya Allah, ètotta' dâ' ka otak, ètotta' dâ' ka atèna sè lakar ghellâ' èbersihin kalabân akhlak. Nèka kunci dari Kanjeng Nabi. Napa sè bâdâ? Èngghi. Napa sè bâdâ lakonè. Napa sè tao lakonè. Bi' Allah ètambâi lagi. Dhâddhi èlmo lakar la èjhânjhi'aghi bi' Kanjeng Nabi, èngghi, kor amallaghi, mestè ètambâ bi' Allah. Nèka bhidhâna èlmo bân pèssè. Pèssè mon sajân èbâghi ka orèng, sajân korang. Tapè èlmo èbâghi ka orèng, sajân atambâ. Bahkan bânnya' para ulama ngakonè, "Engko' justru ngajhârin rè ollè èlmo kèya." Rèng alim ulama bânnya' adhâbuwâghi. Teppa' ngajhârin bi' Allah èberri'in paham polè. Kadhâng enga' dâ' ghuru, dâ' dhâbuna ghuru apolowan taon lambâ'. Enga' neng teppa' ngajhârin. Èngghi, rèng ulama. Jadi, nèka salah sèttong torana polè jhughân mentingngaghi dâ' ka akhlak, mentingngaghi dâ' ka amal, mentingngaghi dâ' ka ibadah. Polè bânnè kèng coma mentingngaghi dâ' ka hokom syariat luar malolo. Oke, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.